zoo na cov phooj ywg na. Hnub no yuav qhia nej ua no, cov tsis tau txawj ua kav phom nej ua no tshau. Muab tus qham xais tsheb cav coj los ntsia, coj ntsia no rau ntawm tus ntoo, ces muab kav no coj los Ces muab yav kav coj los nruab rau. Yav kav no yog yav uas no kav tsho pob zeb xwb. Kav tsho pob zeb ces coj los xiam zoo li no ces koj mam coj los tshau na. Ces koj ntsia tau no ces koj nrhiav ib yav kav hlau me me no haum lub qhov no, ces koj ntsuas koj ntev ib yam yav kav phom no, koj no tshwm pem ntsis txi no rau pem xwb. Ces no, yav no no ces koj, yav nram no ces koj nrhiav cov hlau uas lawv ua tsev, cov hlau me me coj ua. Yav pem no ces koj nrhiav ib yav kab, kav hlau kab zoo es koj phua, koj phua koj no, nws poob ib kab no ces nws haum daim cov cia kab daj no. Daim no ces koj muab txiav, txiav kom tau tej daim tej daim, yog thawj thawj daim ces koj muab ntsuas haum ces thawj thawj daim koj ua koj haum ces koj muab coj mus, koj tshau tag ces koj coj los piv cov no, koj muab piv, koj tshau tag koj rov qab coj los thuav, koj rov qab muab piv no ces koj txiav koj haum tas li ces koj tshau, koj tshau no, tshau rau cov no na. Ntxig no. Quav no. Ces koj tshau, koj tshau koj mus saib pem lub ntsis, ces koj haum, haum kiag lub no ces tab tom haum lub npi npawb xya na. Koj mus saib pem lub ntsis, koj coj mus ntxig pem lub ntsis kom haum lub no, kom haum lub no ploj ntais ces thiaj haum lub npi npawb xya. Nram no yeej koj tsij ces yeej haum, yeej haum tab sis mas koj tau txiav qhov no, koj thej ntawm yav no. Ces thaum koj tshau laib haum lub plav kuv hais no ces koj ntsuas, koj muab tus kav hlau no ntsuas no, no ces koj mam li muab coj mus ntsuas li no. Ntsuas no txog twg ces koj txiav, koj txiav txij qhov no, no mas thiaj li tab tom kom los txog ntua rau qhov no na. Koj ntsuas zoo no mas nws thiaj li tab tom los txog qhov no. Ces thaum koj txiav tau ib yam kuv hais no lawm no ces koj txiav ib daim ciaj kab daj no koj muab piv kom ntev li lub no, li tshaj zog me me no xwb ces koj tsij mus ces, koj tsij mus ces koj ua no tsij kom ploj li no. Thaum koj muab txiav tau ces nws tsis haum lub npij os, ces koj txiav tau ces koj tsij, koj muab no lub plav no piv, piv no ces koj muab txiav kom ntev zog lub plav me me no ces koj tsij qhov no ces koj kiv, ces koj kiv twj ywm qhov no na. Koj kiv twj ywm li no ces koj kiv ob peb teg, ib pliag zog ces koj sim lub, koj muab lub npij coj mus sim rau, koj muab lub plav no thawb mus, koj txhob ua xoob xoob, ua xoob xoob tsis zoo, koj thawb mus ceev tsawv ceev tsawv ti nkaus lub qab no rau ntawd lub no ces kom lub npij tab tom ceev tsawv koj thawb, koj sib yog niam no es mus, sib yog niam mus ploj ploj kiag no ces thiaj li zoo na. Koj niam tseem tawv tawv rov qab tshau dua. Yog xoob xoob lawm ces koj, yog tab tom yog koj niam ploj ntais, hnov ceev npawv ploj ntais lawm pem no ces zoo thiaj li ceev thiaj raug na. Ua xoob xoob ces koj tsiv kiag ces xoob xoob ces tsis zoo thiab.